Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şeffaf slime renklendireceğiz. Elimde gördüğünüz bu slime'ı ikiye böleceğim. Ve bu renklerle renklendireceğim. Boyayacağım yani. Birazcık boraks dökeceğim ama. Borakslı su. Şimdi biraz yoğurayım. Şöyle masada da borakslı su kalmış. Şimdi döktüğüm için borakslı su yayılmış. Evet arkadaşlar. Bir sesine bakalım. Çok güzel arkadaşlar sesi de. Şöyle bir elimi temizleyeyim. Hemen ikiye böleyim. Eşit olmazsa olmayabilir arkadaşlar tam. Ama bence eşit oldu şu an. Şu an eşit gibi duruyor. Evet. Görüyorsunuz. Bunu şöyle şuraya koyayım bunu. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum ama şöyle şuraya bunu. Bu da şurada. Evet. Önce bunu sarıyla yapacağım. Çok fazla renk vermeyebilir arkadaşlar. Şu an fazla renk vermedi. Biraz daha boyayacağım. Eğer arkadaşlar böyle masaya sürüp de slime'ını böyle aldığımız zaman daha kolay renkleniyor. Şu an çok fazla belirgin bir rengi olmadı ama gittikçe rengi çok güzel olmaya başlıyor renklendiği için. Evet. Biraz dinlen, birazdan yine boyamaya devam edeceğim seni. Kalan ucu bu. Şimdi arkadaşlar buna geçtim. Sarı şu an şurada duruyor. Şöyle koyayım şuraya. Siz de görün. Şurada arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu boyuyoruz. Bu kalemin rengi çok hoş arkadaşlar. Şimdiden çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu iki slime'ı da sonradan karıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunun renginin böyle kalmasını izleyeceğim. İstiyorum. Bu arada arkadaşlar, bu ara fazla slime videosu çekiyorum. Çünkü slime seti oluşturuyorum arkadaşlar. O yüzden evet arkadaşlar, şu an rengi çok hoş. Size açık gözüküyor ama buradan çok hoş bir rengi var. Ama yine de biraz fazla belli olsun diye biraz daha koyacağım. Hani boyayacağım slime. Evet. Neon renkler oldu. İkisi de. Evet, şöyle göstereyim. Kamerada ışıktan dolayı fazla açık renk gösteriyor ama öyle değil, çok hoş bir rengi var şu an. Alıyorum, bunu buraya koyuyorum ve şu an sarıya biraz daha renk vereceğiz arkadaşlar. Kenara çekeyim. Evet. Sizin kamerada gördüğünüz renklerden biraz daha koyu renkler aslında arkadaşlar. Şu an siz böyle nasıl anlatsam bilmiyorum ama
Limon sarısının limonun kabuğundaki sarının daha açığını görüyorsunuz. Ama burada biraz daha fosforlu bir rengi var. Neon yani. Evet. Bence bu kadar yeterli olacak. Çünkü şu an bile rengi çok hoş. Evet. Çok hoş arkadaşlar ya. Karıştırmasam mı diye düşündüm içimden ama şu anda karıştıracağım. İki rengin uyumu da çok güzel oldu. Şöyle bak arkadaşlar, bunu buraya böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Rengi muhtemelen turuncu gibi bir renk olacak ama. Evet, tam tahmin ettiğim gibi turuncu gibi bir renk oldu. Turuncu da değil aslında, ten rengi gibi bir renk oldu. Evet arkadaşlar, ten rengi oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir slime göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuzdur. Şöyle alayım elime. Fazla şeffaf olmamış ama bakın böyle yaptığım zaman elimi görebiliyorsunuz. Bekledikçe çok şeffaf olmuş. Bu şu an slime setimin en gözde slime'larından birisi. Şu an içlerini en çok beğendiğim bu ve bu oldu. Ay. Evet. Bunu da kabına yerleştiriyorum. Şu an slime setimde çok az slime var. Bakayım burada slime var mı başka? Şu an 3 tane slime olmuş. Vardı aslında ama şu an onları dolabıma bulamadım. Galiba ben onu çekmeceye falan koydum. Şu an bu yaptığım var. Bu var. Bir de bakın bunun içine koydum. Aceleyle bunun içine koymuşum. Kaba değildi. İçinden çıkartması çok eğlenceli oluyor aslında. Genelde pembe ağırlıklı oldu. Bunu arkadaşlar, şurada bir kalem vardı. Hatırlarsınız. Benim şu bir kalem vardı arkadaşlar, fuşya renginde. Bu değil ama öbür. Bunun gibi ama bunun biraz daha koyusu gibi bir kalem vardı. Bunu onun mürekkebini akıtarak yapmıştım ama az akıttım. O kalemin mürekkebi bitti zaten arkadaşlar. Az diye slime'da kullanmıştım zaten. O yüzden de ben de onu bittiği için slime'ları yaparken karıştırıyorum onunla. Evet. Ama arkadaşlar şu an çok güzel. Önümüzdeki videolarda arkadaşlar bu ve bununla ayrı ayrı slime'lar bölüm. Bununla fazla var çünkü bunu bununla yaptım. Bakın arkadaşlar. Bu kalemle yaptım bunu. Bunu biliyorsunuz 2 tane yaptım, karıştırarak yaptım. Bunu da o kalemin mürekkebiyle yaptım arkadaşlar. Bununla ayrı büyük bir slime yapabilirim ya da küçük, bilmiyorum. Bunun boyutunda. Fazla büyük olmayacak slime setimdeki slime'lar arkadaşlar. Çünkü şu an elimde çok az bir tutkal var. Tutkal alana kadar böyle küçük yapacağım. Evet. Şimdi kaplarına yerleştirelim. Video çok uzun oldu. Şu an 9,5 dakika olmuş arkadaşlar. Aslında bunu kaba değil de böyle kullanabilirim. Çünkü böyle çıkartıp koyması çok eğlenceli oluyor. Akmaz.
Şöyle koyayım. Bu da kalın da zaten. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, nasıl slime'lar yapmamı istediğinizde aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, abone ol tuşunun yanındaki küçük zile de basarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. O yüzden arkadaşlar hoşça kalın.